بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀараб ккола ХӀасан устарасул, къуддиса сирругьу, Хуласатул адабалъул дарсаздасан рабитӀаялъул баян нилъеца нужее кьолаго. ХӀакъикъаталда цин ХӀасан устарасул, къуддиса сирругьу, байтал цӀализегӀан цере нилъ чӀулел ругеб ккола нилъеца рабитӀа гӀатӀид гьабун бицизе, шаргӀалъ гьеб чӀезабиялъул нух баян гьабун. Гьеб масъала букӀиналъ, тӀарикъаталдехун ганчӀал ралел цо-цо иман загӀипаб агьлуялъ бищун тӀоцебе босулеб масъалаялдасан масъалалъун. Нилъеца нужее гъоркьараб дарсида бицун ана, рабитӀаялде инкар кколел гӀадамаз жодор бетӀерлъун рикӀкӀунев Ибну Таймиятица 10-абилеб томалда Фатава Ибну Таймият абулел фатавабазда жаниб жинца хъвалеб бугеб жо кибего инчӀеб рабитӀаялдасан жиб кколеб. Гьеб щибин абунани, فإنك, хӀакълъунго мун, إذا أحببت الشخص لله, дуе Аллагьасе гӀоло цо чи вокьараб заманаялъ мун вуго, كان الله هو المحبوب لذاته, дуе Аллагь вокьулевлъун, дов чи хӀакъикъаталда сабаблъун жив гьавун. فكلما تصورته, дуца гьев чиясул дуда цебе сурат чӀезабурабщинахъе, في قلبك, дур рекӀелъ, تصورت محبوب الحق, дуца цеве чӀезавулила Аллагьасе вокьулев чи, فأحببته, дуе гьев Аллагь вокьула, فازداد حبك لله, Аллагьасе гӀоло бугеб дур рокьиги цӀикӀкӀула. كما إذا ذكرت النبي صلى الله عليه وسلم, дуца рехсаралда релълъун, والأنبياءалги قبله цере, والمرسلينалги وأصحابهم الصالحين, гьезул лъикӀал асхӀабзабиги, وتصورتهم, дуца гьезул суратги цебе чӀезабидал хиялалъулъ, في قلبك, дур рекӀелъ, فإن ذلك يجذب قلبك إلى محبة الله, гьелъ дур ракӀ цӀалила Аллагь вокьиялде, المنعم عليهم, гьев Аллагьас гъозие кьураб нигӀмат гъол анбияаллъунги гьарун, русулаллъунги гьарун. Гьеб гуреб цогидабги нилъеца нужее бицунана. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, рабитӀа абулеб жуялде инкар цӀодорав чияс кколареблъи, тухав, лъавукъав, бичӀчӀи гьечӀев чияс гурого. Щайин абунани, Къуръан авалалдаса ахиралде щвезегӀан кинабго рабитӀа буго. Нужеца хал гьабе, цӀале АлхӀам, рабитӀа буго. Нужеца хал гьабе, цӀале бокьараб сура, цинги гьеб Къуръаналда жаниб бугеб Муса гӀалайгьиссаламасул къисаялда хурхараб букӀа, ГӀиса гӀалайгьиссаламасул къисаялда хурхараб букӀа, Юсуф гӀалайгьиссаламасул къисаялда хурхараб букӀа, кинабго рабитӀа буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Щай рабитӀа бугеб абунани, Сурату Нисаалъул 82-абилеб аяталда Аллагьас рехсулеб букӀиналъ, بسم الله الرحمن الرحيم, أفلا يتدبرون القرآن, жодоца пикру гьабуларищила гьеб Къуръаналда жаниб бугеб жуялъул абун. Гьединанго сурату МухӀаммад абулеб сураялъул 24-абилеб аяталда бу: أفلا يتدبرون القرآن, жодоца Къуръаналъул пикру гьабуларищила, أم على قلوب أقفالها, яги гьезул ракӀазда тӀад кӀулалищила ран ругел жодода жо бичӀчӀичӀого букӀине. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, цо-цо жо бакъ гӀадин загьираб, цо-цо гӀадамазе жиб ишкаллъун лъугьулеб буго, Аллагьас Къуръаналда рехсухъе: أم على قلوب أقفالها, яги гьезул ракӀазда тӀад кӀулалищила ругелин абураб киниги гурунани, ишкал кин букӀулеб бакъ гӀадинасеб масъалаялъулъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. БитӀараб буго чияс бокьарав вали, шайих чӀезавунани цеве, Аллагьасдаса батӀа тӀураб къуват гъозие бугин, Аллагьасдехун гъозул хӀажалъи гьечӀин, веце цогидабха, цингиха мурад-къасдалда, гьебмахалъ ишкал лъилго гьечӀо, хӀакъикъаталда гьеб гьукъараб жо букӀиялла. Амма нилъеда лъала гьединан лъицаго абулареблъи. ХӀакъикъаталда кинасулго игӀтикъад букӀулеблъи Халикъ БетӀергьан вукӀи жинца кинабго гьабулевлъун. Цинги Аллагьас ракьалда лъураб низам халабун, тартиб халабун, гьеб низам-тартиб нилъеца цӀунун, нилъ улел рукӀи гьеб нухалде, рабитӀаялъул нухалде. Мисалалъе босани, нилъеда бихьула гесалъ тӀук гьабула, чанги жагьичиясда ккезе бегьула гесалдасанго кварги цӀан щейин чирахъ бачулареб абун. Чанги лъаларесда ккезе бегьула высоковольтный линиялдасанго кварги цӀан рукъубе чирахъ щейин бачизе бегьулареб трансформатор лъечӀогойин абун. Нилъеда бихьула низам, ГЭС букӀула, подстанцияйилан жо букӀула, трансформатор абун жо букӀула, хадуб счётчик абун жо букӀула, хадуб бачула рукъубе жанибе тӀук. Гьеб буго ТухӀфатул АхӀбабалдаги хъвалеб ГӀусман ат-Сахурияс гьединаб низам цӀунанила тӀарикъаталъул агьлуялъе магӀнавияб куцалъ муридасде бачӀулеб хӀалалъул регулировка букӀине, гъо муридасда тӀаде цӀикӀкӀараб хӀал бачӀун жив гьечӀого вукӀине жиндие зарал кколевлъун гьеб хӀалалдалъун. Амма гьеб бачӀуларин абизе лъидаго кӀоларо, ще, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабаз гьеб чӀезабун нилъеда бихьулеб букӀиналъ. Гьеб кӀочезе рекъоларо. Гьединанго Бугъятул Важидалда хъвалелдасан ккола. Халидул Багъдадиясул Мактубаталда тӀад бугеб шархӀалда цо-цояз инкар кколила, цинги устарасдаги муридасдаги гьоркьоб связь букӀуларин, кинин гьеб букӀулеб абун, кинила инкарчияс кколеб, гьаб заманиялъ бахъараб телефон, телеграмма абун жо бугила, кӀиго маххул алаталда гьоркьоб Аллагьас бухьен гьабизе бегьараб заманиялъ кинила бегьулареб жиндир кӀиго лагъасда гьоркьоб Аллагьас бухьен гьабизе? Гьеб мустахӀилияб жуйищ буго, яги кӀолареб, рес бегьулареб жуйищ буго? Нилъеда лъала гьеб Аллагьасе цинги мустахӀилияб жо гьечӀеблъи, гьечӀеб махалъ, цинги инкарчияс кин кколеб, гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьелъ нилъеца Къуръан цӀалулеб заманаялъ, мисалалъе босани, Суратул ФатихӀа жиб-жиб какида чияс цӀалулеб алхӀам. ЦӀалулеб бу: بسم الله الرحمن الرحيم، اهدنا الصراط المستقيم. БетӀанла, дуца ниж битӀараб нухалде тӀуритӀейила. Ифрат гӀурхъулъейги къайги жиндилъ гьечӀеб. صراط الذين أنعمت عليهم. Ай, гьел гӀадамазул нухалдейила дуца жодое нигӀмат кьурал. Щал гьелин цӀеханани, щибилан чияс абулеб, анбияалин абула, русулалин абула, сиддикъунал абула, шугьадаал абула, салихӀунал абула. Цинги хӀакъикъаталда тасаввур, тадаббур, фикру гьабунани, чияс цебе жу чӀезабизе ккеларищ? Цебе жуги чӀезабичӀого, щибго фикруги гьабичӀого, Къуръаналда Аллагьасги абулеб букӀун: «Афала ятадаббарунал Къуръана», жодоца Къуръаналъул фикру гьабуларищин абун, Аллагьас Къуръаналдаги хъвалеб букӀун, щибго тасаввур гьабичӀого, сурат цебе чӀезабичӀого айин аби битӀун букӀули? БукӀуларо. Гьелъ хъвадулеб бу тӀухьдузда жаниб, мантӀикъалъул агьлуялъ абулеб рагӀи: «АтӀалабу тӀалабила била тасаввур». Цебе тасаввур, суратги чӀезабичӀо цо жо тӀалаб гьаби, мухӀалун, батӀулаб бугила, лианнагьу таважжугьул къалб илал матӀлуб. Гьеб букӀиналъе гӀолила тӀалаб гьаби ракӀ цо бакӀалде бусси. Мисалалъе бусани, цо чияс цо шагьар тӀалаб гьабулеб бу, доб шагьаралъул суратги цебе чӀезабичӀого, гьединаб жо букӀули? БукӀуларо. Игьдина ссиратал мустакъим, сираталлазина ангӀамта гӀалайгьим абидал цере чи чӀезаризе ккеларищ? Анбияал, русулал, гьезул нухалде, БетӀергьан Аллагь, дуца жодое дур рахъалдасан нигӀматги кьурал, дуца жал кӀудуги гьарурал, гъайрил магъзуби гӀалайгьим, жододе дур ццин бахъарал ягьудиял гӀадинасел гурила, валаддаллин, гьединанго къусарал насраниял гӀадинасел гурин абун. Нуеца халабе цинги, кин чияс гъоб аят цӀалулеб тасаввурги гьабичӀого, цинги суратги цебе чӀезабичӀого, яги какилъ аттахӀияту, ташагьгьуд цӀалулаго абулеб бу: «Ассаламу гӀалайка айюгьаннабийю ва рахӀматуллагьи ва баракатугь», – абун. «Ассаламу гӀалайка», дуда Аллагьасул салам лъеги, «айюгьаннабийю», «айю» ккола хӀарфу нида, ай гӀагарисесде, аскӀов вугесде абулеб, «айюгьаннабийю», я набийю абулеб киниги, я Бичасул авараг, Аллагьасул рахӀматги баракатги дуда лъегийин абун. Кин чияс хитӀаб гьабулеб аварагасул суратги цебе чӀезабичӀого: «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин», нижедаги салам лъегийила Аллагьасул, Аллагьасул лъикӀал лагъзадеридаги, щалгъул лъикӀал лагъзал, хулафаур-рашидунал, асхӀабзаби, алжаналъул рухел бицарал, цинги хадур цогидал асхӀабзаби, табигӀунал цебе чӀезабизе ккелари чияс. Гьеб щибгоги цебе чӀезабичӀого, рабитӀ гьабизе бегьуларо абун, тӀасан айин абун киб абулеб? Абуларелъидал, гьелъ нилъеда лъазе ккола, рабитӀа абулеб жо инсанасул бидулъ бессараб жо букӀи. ХӀакъикъаталда Аллагьасго инсан рабитӀаялда вижун вукӀи, тасаввур, тафаккур гьабулевлъун вижун вукӀи, рабитӀа гьабунин, ракӀ бухьизабунин абун чи куфруялде, ширкалде рехулев вугунани, дуниялалъул рукъу цониги бусурбанчи хутӀуларо. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ цо кӀалалъ цо жо абураб гӀоларо чияс, долъ тӀаде рачӀулел батӀа-батӀаял проблемабиги, масъалабиги, ишкалалги долъулги хал гьабизе ккола. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб жо, цо гӀакъида цӀунулевги хӀан бегьуларуин кӀалалъ абураб гӀоларо. Бегьулеб батичӀунани, алхӀам цӀаличӀогойищ телеб? Яги Къуръаналъул тадаббур гьабичӀогойищ телеб? Къуръаналда тадаббур гьабейилан, фикру гьабейилан хъванги бугеб? Гьелъ гъол суалазе жаваб кьезе ккеларищ? Сифрул Аснаялда ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, хъвалеб ккола, 65-абилеб, 66-абилеб страницабазда: «Аш-шайъу юхӀкаму гӀалайгьи багӀда магӀрифатигьи», цо жоялда тӀад хӀукму гьабулила жиб лъан хадуб. Лъазеги лъачӀого жоялда тӀад хӀукму гьабулищ? Цин гъоб рабитӀа щиб жойила лъазабизе ккеларищ инкар кколев чияс? Бегьулищ, бегьуларищин абун жинца хӀукму кьезегӀан цебе, жив гьечӀого вукӀине, жагьилаб куцалъ жинца хӀукмуги гьабун, ШаргӀалъ бегьулеб жо бегьуларевлъун чӀезабуравлъун жив гьечӀого вукӀине. Гьел Сифрул Аснаялда хъвалеб ккола гьадинаб рагӀаби: «ИгӀлам, дуда лъайила, анна рабитӀата, рабитӀа, алхӀуббията, рокьул рабитӀа, алкъалбията, рекӀел». Гьеб ккола рекӀел иш, чиясул рокьи цӀикӀкӀанагӀан жиндир рабитӀа цӀикӀкӀулеб. «Кана тахӀсулу лиссахӀаба ва табигӀина ва атбагӀигьим», асхӀабзабазе, табигӀуназе, табигӀуназда нахъ рачӀаразе жиб хӀасуллъулеб букӀана била ихӀтияжин ила такаллуф, жодоца хӀал гьабизе ккечӀого. Нилъеца гӀадин бакъанидаги радалги 15 минуталъ хӀал гьабун гьабизе гъоз кколароанила гъоб. Гъозул кидаго рекӀелъ букӀулаанила гъоб. Ва танбигь, кантӀизаризеги кколароанила мингьум гӀала важгьил илтӀирар, гъоб рабитӀаялде гъол кантӀизаризеги кколароанила, гъозие гъоб букӀанила хӀасулаблъун гӀала важгьил изтӀирарияб куцалъ, ай жодода гьикъичӀого цинги рабитӀа букӀулеб гъозул. Мисалалъе босани, эбел хварав чи вугунани, тӀоцересел къуябазулъ кидаго гъосул рекӀелъе эбел уларо. Гъосда цинги хӀал гьабун эбел рекӀеде щвезайизеги гъо хӀажалъуларо, изтӀирарияб жибго жиндилъго эбел гъосул рекӀелъ йикӀула, цо хасаб заман базегӀан. АсхӀабзабазул гъодинан букӀанила аварагасдехун бугеб рокьул кутакалъ, асхӀабзабазда цевеса авараг улароанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуниял тун жив аниги. ТабигӀуназулги гьединан букӀана, гъозда нахъ рачӀаразулги гъодинанго букӀана. Нилъ хӀажалъана гьанжи цо хасаб заман чӀезабизе. Щегурелъидал цӀикӀкӀун заман арамахалъ нилъер ракӀал къасаваталъулъеги гъафуллъиялъулъеги лъугьиндал, гӀемерисеб заман нилъер гъафлаталда улеб букӀун, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, я лъикӀал чагӀаздехун ракӀ бусси гьечӀого. Хадуб хъвадулев, ثم لما تمادى الزمان, хадуб цинги заман цӀан ккедал, وتكدرت القلوب, гӀадамазул ракӀалги хӀабургъизе лъугьиндал, азарго батӀа-батӀияб дуниялалъул цинги гьаб буцӀцӀи, фанз, гьеце цогидаб гӀадамазул рекӀелъе чвахун, وقلت المحبة, рукьиги дагьлъидал, احتاج المشايخ, устарзаби хӀажалъана, إلى التنبيه عليها, гьелде кантӀизаризе жондода нахърилълъулел гӀадамал. Гьелъ гьанже вачӀун цояс абула, асхӀабзабазул заманиялъ рабитӀа букӀанищинаб. АсхӀабзабазул заманиялъ 24 сагӀаталъ букӀана рабитӀа. АсхӀабзабазул заманиялъ авараг рекӀедаса араб заман гьезул букӀинчӀо. Нилъер заманиялъ дуниял рекӀедаса араб заман нилъер гьечӀого букӀун, кинабго гъафлаталъулъ букӀун, нилъ хӀажалъулего, гьеб гъафлаталъ кьижизарурал чи гьуркьу-гьуркьу ручӀизеги ручӀун цо 15 минуталъ, цинги гъафуллъиялъул макьилъеги лъугьинчӀого нилъ чӀезе, цинги лъикӀал чагӀазда аскӀор ругеб хӀисабалда нилъ чӀезе. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, жакъа нилъ ругеб ахӀвал-хӀал. Цинги гъоб лъалев чияс абуларо асхӀабзабазул заманиялъ букӀанищин абун. АсхӀабзабазул заманиялъ рукьи букӀарабищ букӀана, цӀикӀкӀунищ букӀараб, дагьищ букӀараб цӀикӀкӀун. ЦӀикӀкӀун рукьи бугеб маха цо чиясул рекӀелъе чӀужугӀадан йигониги, юкьулей йигониги, цӀикӀкӀунищ рекӀелъ хутӀулей, дагьищ хутӀулей, цӀикӀкӀун хутӀула. Нилъер заманиялъ рукьи дагьаб буго, рукьи дагьаб бугеб маха дагь гуро нилъер рекӀелъ букӀуларо. Гьелъ дозул заманиялъ рабитӀа букӀана халатабги даимабги, нилъер заманиялъ гӀадин гуро 15 минут кинде инабилайин абун чиясда чӀезе кӀолареб дуниялалъ жинда тӀад лъураб гьиразул кутакалъ сагӀатихъ балагьулев лъугӀулев гьечӀодай 15 минутин абун. Цинги вачӀун абулев, цинги цоги ракӀ хварас, Щиб жо жинда хӀузур, цинги ха файиз абун лъаларес, асхӀабзабазул заманиялъ рабитӀа букӀарабищинан, щиб дозул замания щибха букӀара цинги. Гьелъ хъвадулеб буго: «Ва къаллатил махӀабба», рукьи далъидалила хадур рачӀунел къарнабазулъ, «ихӀтажал машаиху ила танбигь», кантӀизариялде гӀалайгьа гьеб рабитӀаялда, «ва тасрихӀи», баянги гьабизе, «бигьа», гьелдалъун, «фаамарал хулафаас», амру гьабуна, «ал-муршидуна», устарзабаз, муридзаби битӀараб нухалде тӀуритӀулел гӀадамаз, «ас-саликина», саликуназда амру гьабуна, «битакаллуфи фигьа», гьеб рабитӀаялъулъ жодоца хӀал гьабун, хиял цо бакӀалде буссизабиялдалъун, «лижамгӀи къулубигьим», жодор рикь-рикьарал ракӀал данде гьаризе, дуниялалъул кӀкӀалахъги дуба-гьанибги, «ва таълифигьа», жодоца гьеб дандеги гьабизе, «лиажлил истифадати», жодоца файиз тӀалаб гьабиялъе гӀоло, гьелъие гӀоло данде гьабизе. Ва гьеб ккола мурад, тӀарикъаталда жаниб гьеб рабитӀа абун жо лъеялъе. «Сумма гӀаббару гӀан гьадигьил махӀаббати», цинги жодоца абуна гьаб рукьудасан, «биррабитӀати», рабитӀайин абун. Цинги ракӀ бухьизабиин абун, «лианнал гӀишкъа», гӀишкъуги, «вал махӀабба», рукьиги жиб букӀиналъе гӀоло, «ярбитӀу къалбал мухӀибби бил махӀбуб», ай цо рукьи гьабулев чиясул жинца рукьи гьабулев жоялдехун ракӀ бухьизабулеб, «ва юкъаййиду бигьи», жинца гьесда гьеб чӀезеги гьабулеб, досдехун бухьен цӀикӀкӀизабиялдалъун, «фаяхӀсулул иртибатӀу ар-рухӀанию байнагьума», цинги гъов кӀиясдаго гьоркьоб хӀасуллъулеб букӀиналъ рухӀанияб иртибатӀ, бухьен, жодода гьоркьоб рухӀанияб файиз, жодода гьоркьоб хьвадулеб, файиз абун жинда абулеб. Гьелъие лъураб жо ккола рабитӀа, гьаниб сифрул аснаялда рехсухъе. Аллагьас нилъее гьелдасан бутӀа камун нилъ тугеги, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. 23 сагӀаталъ телевизоралъухъ балагьун цо чи вугеб замания чанго нус-нус канал бехе бегун, эхеде бегун, долъул бицулев чи вукӀуларо. Гьединанго чанго батӀа-батӀиял футболистазухъ паналъун ругеб махалъ, долъул бицулев чи вукӀуларо. Азарго батӀа-батӀиял берцин ехь-ехьариги ячун, рукьаби гьарулев цояв вугеб махалъ, долъул бицулев чи вукӀуларо. Гьанже цо Аллагьасул заталъулъ фаналъарав, цо вали-шайих, цо Аллагьасукьа хӀинкъарав, Аллагь лъай мурад бугев чиясда цеве хиялалъулъ вачӀараб махалъ, асда бихьулебгицин гуреб гъо, байбихьула цинги инкар кквезе, гьеб ширк буго, гьеб куфру буго, гьада хӀарамин абун. Гьанже гьеб щиб жо кколеб? Гьеб ккола хӀакъикъаталда гьабизе жо тӀагӀи цо чиясе ва живги щетӀаца инсазул сураталда гӀадамал къосизаризе витӀаравлъун жив вукӀиги. Гьеб тӀукӀалъелъе кьезе нилъеда баян лъаларо. Цогидабщинаб жоялдасан щай кӀалъаларев? КӀалъаларо. Щайгурелъидал, щетӀае доб гурелъидал къварагӀун бугеб, щетӀае къварагӀун буго гьанисан гӀадамал нахъ чӀвазе, щетӀадул мурад гьечӀо гӀадамал гьидаят гьари, тӀуритӀи, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Чи вугунани Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀигун хиялалъулъ гъов чияс мунагь гьабилищ? Гъов чияс къадараб калам бицилищ, чурукаб калам гъос бицилищ? ХӀакъикъаталда гьединаб букӀула ахӀвал-хӀал чи вацӀцӀалъараб махалъ. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс нижеда абуна, хӀежалдаса нахъ вуссулаго жив Сириялда, ниж ругеб бакӀалда сордо бан жив вугеб заманаялъ, жив макьидаса вурчӀидал жиндир шатаби кирила ругел, дир васин абун. Неца русун кьуна гъосухъе гъол. Гъос бицана цинги нижее, Алмахъалдаса ГӀабдурашидица абуланила, къуддиса сирругьу, жиндие гӀемераб тӀарикъаталъул адабазул пайда щварав чиги гьев вукӀанила, букьухъе устарасухъе ине домахалъ рес гьечӀого букӀиналъ досухъе хьвадуланила жал гӀемер, дос бицуланила тӀарикъаталде лъугьараб къуялдаса нахъе жинца хӀетӀе гӀицӀго течӀин, тӀад шату ретӀун гуруго, кидаго жиндир хиялазулъ жив лъикӀал чигун цадахъ вугевин хиял букӀиналъ. Гьедин бицуланила Алмахъалдаса ГӀабдурашидица. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб ккола Ал-Анварул Къудсияталда, мурид абулев чи ккулила гьев руссасе инчӀей, яс хӀадан гӀадинасев ничалъ вусарав чи, гьединал жал рукӀиналъ Египеталда рукӀанила чаракисал абун муридзаби, гьезила габуниб резин бан букӀанила, цинги керен загьирлъичӀого букӀине гурдел габуни резин, къвалазул ахада резин бан букӀанила рукь загьирлъичӀого букӀине. Сунцаго гъолде рачарал, кидаго жодода хиялалъулъ букӀиналъ Аллагь тӀад балагьун вугевин, цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда бицухъе, «Ан тагӀбудаллагьа», дуца Аллагьасе лагълъи гьаби буго, «кааннака тарагьу», дуда гьев Аллагь вихьулев киниги, «фа ин лам такун тарагьу», дуда дов Аллагь вихьичӀониги, «фа иннагьу ярак», Аллагьасда мун вихьулин абун. Гьединанго жодор кидаго хиялазулъ лъикӀал чиги рукӀун, лъикӀал чигун цадахъ жал ругелин абун, цинги гъодинаб хӀалалъулъ вугев чи жив нечеларищ жинца мункараб жо абизе? Гьединанго жив нечеларищ жинца Аллагьасе гӀисян абизе? Гьелъ нахъчӀвала гъодинал гӀадамал жодоца адаб тарал жал гьариялдаса. Нуеца халабе кинаб адаб гьабулеб букӀараб Абу ХӀанифа имамас жиндирго учителасул. Жинцайиле жиндир учительзаби ругеб авалалдехун бух-бехе биччаларин абулеб букӀарабу Абу ХӀанифа имамас, радияллагьу гӀанхуяс, адаб цӀунун. Гьединго балай кинаб адаб цӀунулеб букӀараб ал-Имаму АхӀмадица ШафигӀиясдехун, ШафигӀияс ал-Имаму Маликидехун, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин. ХӀакъикъаталда гьел гьелде рачана жодор магӀнавияб рацӀцӀалъиялъ ва жодор хиял-пикру бацӀцӀадаб букӀиналъ. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда бицулеб ккола: «Ал-арвахӀу», рухӀал, «жунудун мужаннадатун», гьел ругила буял гӀадинан гӀуцӀарал батӀа-батӀиял къукъабазда, «фама тагӀарафа мингьа», ай гьездасан цинги лъай-хъвай бугеб, «иъталафа», цоцадехун ракӀал цӀалел, «ва ма танакара мингьа ихталафа», гьел рухӀаздасан цоцадехун ракӀ битӀичӀел рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъулел. Гьеб бицулеб бу Бухариясги Муслимицаги. Муслимил шархӀалда ал-Имаму Нававияс хъвадулеб буго: «Ал-арвахӀу», рухӀал, «жунудун мужаннадатун» абуралъул магӀна гӀалимзабаз абунила: «ЖумугӀун мужтамигӀатун ав анвагӀун мухталифатун», гьел ругила къукъаби-къукъаби, ва гьединанго анвагӀал тайпаби ругила гьел арвахӀазул. «Фама тагӀарафа мингьа», ай, гьел рухӀаздасан шаклу цо бугелила магӀнавияб куцалъ, жодор завкъ цо бугеб, цинги гьел цоцадехун ракӀ цӀалила гьезул. Цинги инсанас жинда релълъарасдехун гуруго бухьенги гьабуларила. Гьелъ нилъеда бихьула, дуниялалъул рукъуб, диниял абун ругониги цо чиясул реккеталзул понятияби ругони реккеталгун гъов ватула, варабазул понятияби ругони варабаздехун бухьен гъосул батула. Цинги цо чиясул бетӀерлъи кӀудулъиялдехун ишкъу рукьи бугони гъувехун гъов ватула, ще шаклу цоцадехун релълъенлъи гъозул букӀун, Аллагьасукьа хӀинкъарал, варагӀ бугел, такъва бугел, цинги гӀибадаталда чӀарал ругони, дозулги бухьен батула, дозулги бухьен батула цоцадехун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, Гьеб буго Аллагь Сурату Набаалъул 18-абилеб аяталдаги хъвалеб: بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. Къиямасеб къоялъ Аллагь сур пураб заманаялъ къукъаби ккун рачӀунила гӀадамал махӀшаралде, къукъаби. Жиб-жиб къукъа жодор-жодор вкус-тӀагӀам бугел. Аллагь лъай мурад бугел, Аллагь лъай мурад бугел. Цинги дуниялалдехун вкус бугел дуниялалъул агьлугун, хӀакимлъиялдехун вкус бугел хӀакимзабигун, ва цо-цогидаб ритӀухълъиялъул агьлу садикъунал садикъуналгун. Гьеб куцалъ Аллагьас нилъее битӀараб динияб завкъ, бичӀчӀи кьеги, хасго жакъасеб къоялъ дунявиял мекъиял понятиябаз нилъ русичӀеб. Цинги битӀараб бичӀчӀи кьеги нилъее, битӀараб фитрат Аллагьас нилъер цӀунаги, дунявиял батӀа-батӀиял, цинги агьвазул, шагьватазул, лаззатазул, завкъаз, вкусаз жиб чурук гьабичӀеб. Гьеб гьаризе ккола нилъеца. Диналда жанибгицин нилъ Аллагь цӀунагин абун, щай жакъа исламияб цӀарудаги гӀемерал рикьалаби рукӀин халабун, гӀемерал анвагӀал тайпаби рукӀин халабун гӀадамазул, гьезда гьоркьосанги Аллагьас нилъ гьарегин, варагӀ-такъваялдехун шаклуги рекъарал, суратги рекъарал, гьездехун рокьиги бугел, гьездехун бичӀчӀиги бугел гӀадамаллъунин абун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколел нилъ ругеб бакӀалдасан гӀемерисеб гьеб фитрат хвезабулеб жо ккола цо дуниял, кӀиабилеб ай султӀа, хъулухъ, бетӀерлъи. Аллагьас нилъ цӀунаги гьелдасан. Гьелъ Абу НугӀайм ал-Асфагьанияс рехсулеб ккола, цинги ХӀулятул Авлияалда, гьединго Ибну СагӀдица ТӀабакъаталда, Увайсул Къараниясул жинца гӀумру бицулеб бакӀалда. أن هرم بن حيان العبدري رحمه الله تعالى, Гьарам бин ХӀаянил ГӀабдари абулев чи жив анила зияраталъ Увайсул Къараниясухъе Куфаялде. Гъосда гъов ватулев Гьарам бин ХӀаянида каки чурулев ва жинца жиндирго ретӀелги чурулев. فسلم عليه, гъоцинги Гьарам бин ХӀаяница салам кьулеб бу Увайсил Къараниясе, радияллагьу гӀангьуясе. وقال, жинцаги абуна: كيف أنت يا أخي، كيف أنت يا, цинги ха, Увайс абун. Кинилаха мун вугеха, жиндир вац Увайсин цӀеханила гъос гъосда. Цинги قال, гъос абуна. Цинги Гьарамица: يرحمك الله, من أين عرفت اسمي واسم أبي؟ Цинги Гьарамица абулеб буго Увайсил Къараниясдехун, гъос гъосул кинабго цӀарги жуги бицараб маха Увайсул Къаранияс, Гьарам бин ХӀаянил. Цинги Аллагь дуда гурхӀагила, кисайила лъараб дуда жиндир цӀарги ва жиндир инсул цӀаргилан абун. Гъос абулеб буго: فوالله ما رأيتك قط, жинда мун кидаго вихьичӀила, ولا رأيتني, дуда дунги вихьичӀо. Цинги ха, гьедин вихьичӀоги вукӀун вугеб хӀалалъ, Гьарам бин ХӀаяница абулеб: кинила дуда лъараб жиндир цӀарги, инсул цӀарги кинабго? Цинги Увайсул Къаранияс абулеб буго, قدس سره: عرف روحي روحك, жиндир рухӀалда дур рухӀ лъанила. حيث كلمت نفسي, мун жиндехун кӀалъайдал, لأن الأرواح, рухӀал жал рукӀиналъе гӀоло, لها أنفس, гьелъие чурхдул ругила рухӀазе, كأنفس الأجساد, гьаб загьирияб черхалъе букӀулеб гӀадин, рухӀазулги ругилаха суратал. وإن المؤمنين, хӀакълъунго муъминзаби, يتعارفون, жал цоцазда лъалел руго, بروح الله عز وجل, Аллагьасул рухӀалдалъун, ай Аллагьасул къуваталдалъун. وإن نأت بهم الدار, кигӀан гъозул рукъзал рикӀкӀад ругонигила, Цинги, وتفرقت بهم المنازل, кигӀан гъозул рукъзалги рикӀкӀад ругониги, жал гӀумру гьабулел русаби, шагьраби рикӀкӀад ругонигила, Аллагьас муъминзабазул рухӀазда гьоркьоб тагӀаруф, лъай-хъвай гьабун бугин абун. Гьедин абула Увайсул Къаранияс, ХӀарам бин ХӀайянидехун вихьизего вихьичӀев жинда цевехун ХӀарам бин ХӀайянида жинца абидал, гъосул инсул цӀарги абун, гъосул цӀарги абун, кинав вуги абун, дуда кин лъараб жиндир цӀарги инсул цӀаргийилан цӀехедал, гьеб жаваб кьулеб бу Увайсул Къаранияс. Гьеб бу нилъедаги лъазе кколеб жо хӀакъикъаталда тагӀаруф, цинги рухӀал рацӀцӀалъарамаха Аллагьас рухӀазда гьоркьоб гьаби. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъееги къварагӀаралдасан. Гьелъ абула, гӀаламул гъайбалда рухӀал данчӀван гуруго гьаб гӀаламалда кӀиго чи данчӀваларила, кӀиго чи данчӀваларила. Гьелъ нилъ рукӀине ккола кӀванагӀан нилъеца нилъер лъикӀаб хӀал, состояние цӀунулеблъун, нилъеца нилъер фитрат чурук гьабуларелъун, хасго гьаб дуниялалъул хиса-басиялъ, дуниялалъул цӀаруца-кӀудулъиялъ асхӀабзабаз жиндир хӀакъалъулъ абураб жододаса Аллагь разилъаял, мискинлъи жодоца хӀехьанила, амма бечелъи хӀехьезе кӀвечӀин абун. Аллагьас нилъ цӀунаги гьелъул балагьаздаса. Гьелъ гӀакъидаялъул тӀухьдузда жанибги нилъеда бихьула гьеб файиз тӀалаб гьабийин абулеб жо, рабитӀайин абулеб жо, гӀакъидаялъул тӀухьдузда жанибги гьеб гьез какун гьечӀеблъи, яги ширклъун рикӀкӀун гьечӀеблъи, яги гьеб гьабурав чи куфруялде гӀунтӀизавулев гьечӀевлъи, ва щиб тӀехьалда гьеб бугеб абунани, Халиду Багъдадияс жиндир рабитӀаялъул бицараб рисалаталда жинца хъвалеб ккола, Журжаниясул ШархӀул Мавакъифалде ишара гьабун. Ва нижеца гьеб ШархӀул Мавакъиф тӀалабги гьабун, цӀех-рех гьабидал гьениб жаниб щибдай бугодайин абун рабитӀаялъул хӀакъалъулъ хъвараб микьабилеб томалъул 372-абилеб страницаялда Журжанияс хъвалеб ккола Ижиясул, цинги матнуялда тӀад бугеб шархӀалда, Мавакъифалъул шархӀалда, гӀакъидаялъул бищун захӀматал тӀухьдуздасан цуяблъун жиб рикӀкӀулеб, кана Абу Язид аль-БастӀами вукӀанила, ястафиду, жинца файиз тӀалаб гьабулев, мин рухӀанияти ЖагӀфари Садикъ, ЖагӀфару Садикъил рухӀаниялдасан, ЖагӀфару Садикъил рухӀаниялдасан. Гьанже нилъеда бихьулеб буго гьеб жо, Журжанияс гӀакъидаялъул тӀехьалда жаниб жиб рехсе, гьеб буго гьеб бегьизабун, жинца гьеб я какулеб гьечӀо, я ширкалде гӀунтӀизабулеб гьечӀо, яги гьеб гьабурав чи къусаравлъун жинца рикӀкӀулев гьечӀо. Гьелъ нижеца гӀажаиблъи гьабула, гьесдаса хадув чанго нус-нус гьанабазги рачӀун, я Къуръан, я хӀадис лъаларел цо-цо тӀалибзаби жал лъугьи авалалда ругел рабитӀа гьабурав чи, ай, файиз тӀалаб гьабурав чи куфруялдеги гӀунтӀизавизе, фискъуялдеги гӀунтӀизавизе, веце цогидалдеги гӀунтӀизавизе лъугьиндал неца гьелда гӀажаиблъи гьабула. Гьеб ккола чиясда гӀелму лъангутӀи, лъалареблъи жинда вуги лъангутӀи. Гуреб анани, ШархӀул Мавакъифалъул цо страница бичӀчӀун цӀалун бажаруларев чи, ШархӀул Мавакъифалда тӀасанги вахун, доз бегьизабураб жо бегьуларин абун гаргадизе лъугьине рес букӀанищ? БукӀичӀ. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо, нилъеда лъай нилъехъ бугеб жо. Нилъ сунде Аллагьас агьлу гьарун ругел, сунде гьарун гьечӀел абун, гьебги нилъеда лъазе ккола. Гурого бокьухъе чи гаргадун тӀубаларо. Гаргадун чи тӀубаларо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда жанив рехсулеб ккола, Ибну Мажагьица рехсулеб бугеб ва гьединго имам АхӀмадица Муснадалъулъги: «Рижалун», ай бихьинал, кколила гьел, «иза руу», жал рихьидал, «зукираллагьу», Аллагь гӀадамазда рекӀеде щулев, Аллагь жодоца рехсулел гӀадамал. Цо-цо чи вукӀула Аллагь жиндие гьайбат кьурав, жив вихьиялдалъун Аллагь рекӀеде щулев чиясда Аллагь рехсезе жив лъугьулев. Гъодинал гӀадамал Аллагьас ракьалда гьарурал, гъол гӀадамаса нилъеца пайда бусизе гьукъарабги гьечӀо, гӀаксалда нилъеца гъоздасан пайда бусизе ккола. Нилъги рукӀине ккола хасго гьал ахирал санабаз, цинги къиямасеб къо чӀезегӀан цере ругел санабаз, нилъего нилъеца духовный, рухӀияб къуват, энергия балагьулелъун, къасава цӀикӀкӀун, къасава цӀикӀкӀун нилъ гьечӀого рукӀине, рухӀ бахъулъе нилъ лъугьулелъун къусун нилъ хулеб куцалда. Дуниялалъул агьвазги мехтун, шагьаватазги мехтун, лаззатазги мехтун, жакъасеб къуялъ нилъеда мехтарал гурел гӀадамал рихьизеги рихьулареб. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва нилъеда лъази кколеб жо нилъ рукӀине, нилъее ругел ресал нилъеца хӀалтӀизарулелъун, ва Аллагьас нилъее кьурал нухал нилъеца хӀалтӀизарун, нилъер магӀнавияб чӀаголъи цӀуниялъе нилъеца асбабал хӀалтӀизарулелъун, гьеб кӀучезе рекъоларо. ХӀакъикъаталда тарихалда жанир гӀемерал мисалаби руго, гьел мисалаби къварагӀарав чиясе. РагӀизе къварагӀани гьев чиясда, бихьизеги къварагӀани гьев чиясда. Амма Аллагь цо чиясе завкъ кьечӀунани, бихьи кьечӀунани, бичӀчӀи кьечӀунани, нилъеда лъазе ккола, нилъеца Инжил, Таврат, Забур, Къуръан гьесда тӀаде цӀаланиги, гьелъ гьесие асар гьабуларевлъи, хасго магӀнавиял чувствительный жалазул рахъалъ гъов инсан гӀицӀавлъун вугев заманаялъ. Аллагьас нилъ магӀнавияб чӀаголъиялдаса гӀицӀ гьаругеги, гьеб нилъеца Аллагьасда гьаризе кколеб жо. Иншааллагьу тагӀала, нилъеца нужее хутӀараб тӀасияб дарсица цӀализе толеб бу, нилъеца нилъер дарс гьаниб лъугӀун толеб бу. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.